Асқы Сайманның жоғарқы тө алындығы Келчичаковтың адының литература музейі тастық алы жықты оға пөз сенде көтір салды. Аның сұлтанды мұнды республиканың күчі ғаларына теледір программызда тоғын сұқан. Чешікті сен дексі көтір парбызыр үчін орындағы үчінің музейінің телізінді өткін арылызыры керектілче. Күйбізі маңшуға түсі, айшы арызы шүшелер. Менің сағызымды прайда, прайзында көліктірігі сағыншым. Кем маңнан мен жепістің бар ұндық планда тоқс книжная эстафетті. Мен күстіншім я, маңын хүлген жын кізлерге бүде шақсы книгілерді алып, оларға епзер прям ақып елшім. Аның... Пчим мне бутусха булар хыгыр бусханар, ана сунын пазухла астырғақ чим мне ул книжная эстафета тухыс башиняндах. Музейна библиотека зналғы да палар учен дезен. Мэнда уда литература пайрымнарын пазачит писателернің жөрімнерін ештіршелер. Эге үрни мэстэл ешткін пайрымды, книг авторлары библиотека чиндызынзар, онға чағы на тоқ сыйланар. Анзы ақчы сайрына ситіктен істерді, оға мақтығылы шедік саналча. Всегда загары жүржіңізім. Клуб болған клубта библиотека бұл фандары жүржіңізім. Маның бұл музей асылырғанда оға шақсы, мағыт, мандары келіп бастып сұға маның. Надежда Никифорнан түші книгілер тұлдыры келіп ал бұлың арқығырыңыр түші аның келіп алғым. Ама орыс книгілерін хықшым. Аның соның тадыр книгілеріне кірім хығырырға. Оға шақсы, мағыт. Үрінстігде шүрке ұштымдығы музей асылырған оға шақсы. Алдағылар үрінчелер, балдар келші. Хықшылыр тоже шақсы аңызы. Чоны книга хығырындақты палары ол ұлығы проектан пастағылы халі болча. Аның тестегі чардығынды алдығы сабылы кізлерін тоғазығылар ештеріріп олар. Ұрықы ал жыларыны бір-екі күнжет үштөдір үшін музейіні алғыдырда тоқыстар пасталып ұстылар.